Czas na drugi beat. Nie potrafię poukładać, jak mam teraz żyć. I teraz szybko coś nawinę, by nawinąć coś, to nawinę i potem szybko ucieknę do zadania lub gdzieś z daleko od niego jeszcze okaże się. Ale fajnie by było, jakby starczyło odwagi mi dziś konfrontację, bo przyda mi się to, przyda mi się to. Nie mam tematów jak na zło, wciąż to samo, wciąż te same słowa w kółko mówię wciąż. Potrzebuję zmiany i więcej różnorodności, zmiany i więcej różnorodności.